Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan hari ini kita akan melakukan pengukuran pada soket DLC atau seperti ini. Nah, itu tugasnya. Yang pertama adalah lakukan pengukuran tegangan dengan menggunakan multitester digital yang ditunjukkan lingkaran merah pada gambar di bawah ini. Gambarnya di sini adalah soket DLC atau diagnosis konektor. Nah, terus yang kedua, lakukan identifikasi warna kabel, jenis konektor, nomor konektor, dan warna konektor yang ditunjukkan pada lingkaran yang di bawah ini. Sama yang terakhir nanti kita lakukan pengukuran untuk pengukuran tahanan salah satu injektor. Nah, ini nanti kita ukur keempat-empatnya, tahanan juga voltasenya. Oke, yang pertama kita siapkan dulu alatnya. Yang pertama pasti adalah laptop. Yang kedua ada avometer untuk mengecek voltase, tahanan, dan arus. Terus ada kendaraannya, mobil Mitsubishi Expander. Ya, untuk pertama-tama yang kita lakukan ini, nanti kita akan mengukur soket DLC sesuai dengan gambar. Jadi kita cari dulu, kita masuk di menu workshop manual punyanya Expander. Oke, kita masukkan saja untuk datanya. Tampilannya Anda akan seperti ini. Nah, sementara soket DLC itu ada di wiringnya, ada di CAN. Jadi kita buka dulu wiring punyanya CAN. Ada di poin nomor 90 di sirkuit diagram. Ya. Lalu masuk di bawah sendiri bagian kontrol area network atau CAN bus. Sini wiringnya sudah terbuka. Kita buka wiringnya. Nah, seperti ini tampilan wiringnya. Ya, ini nanti tugasnya kita mencari. Di sini ada beberapa komponen. Kita cari dulu konektor diagnosisnya sebelah mana. Ini jalur CAN dari fusible link atau dari sekring besar lah, dari aki. Ini ada diagnosis konektor. Ini ada CPU atau combination meter. Terus di sini ada menu SRS dan lain-lain. Nah, jadi kita fokus ke diagnosis konektor. Nah, ini ada di sini. Diagnosis konektor. Di sini ada lambang juga. Nah, ini ada lambang C113. Maksudnya apa? Berarti ada untuk tempatnya itu ada di kolom C nomor 113. Itu konektornya, tipe konektornya. Kita cari C113 di bagian bawah ada. Nah, ini C113 front set, pinnya ada 16. Ini soketnya female atau perempuan. Setelah itu sudah diketahui C113 untuk konektornya, kodenya. Jadi kita back dulu. Kita cari lokasinya di mana. Nah, untuk lokasi itu kita masuk ke diagram konfigurasi. Nah, di sini ada beberapa, banyak sih. Ya, jadi kita ambil dari sini itu A, tadi kan C. Berarti A dimulai dari engine compartment.
Jadi A, B, C ada di instrumen panel. Nah, setelah itu kita lihat dulu. Di sini ada kode simbol konektor. Ini C01 sampai 30. Tadi adalah C103. Jadi nggak ada di sini. Kita back karena cuma sampai 30 saja. Berarti kita tarik ke bawah saja. Nah, di sini C113 tadi kodenya. Ini C101 sampai 131, berarti 113 ada di sini. Posisi ini kemudi, jadi di bawah kemudi sebelah kanan. Kita cek di mobilnya. Ini kemudi bagian kanan. Di soketnya ada di sekitar sini, pinnya cewek 16. Nah, soketnya ada di sini. Nah, ini adalah diagnosis konektor. Pinnya ada 16. Kita zoom nanti. Bentuknya female atau cewek. Selektor dari kita pindah ke voltase. Oke. Nah, kalau tadi kalau pengukuran hambatan kita diukur di injektornya, di aktuatornya. Kalau untuk pengukuran tegangan kita ukur di soket atau konektornya. Untuk positif, di positif dari mana tahunnya itu kita lihat di wiring. Kita lihat di wiring dulu, yang mana yang positif, yang mana negatif, karena untuk pengukuran tegangan tidak boleh terbalik. Lanjut ke probe nomor 2, injektor nomor 2. Apakah tahanannya sama atau resistannya ada yang berbeda? Ini naik. Ya, 14,9, 15, ya, kisaran 15, masih standar, sama istilahnya. 14,9. Nomor 3 sama ya, kisaran 14,9, 14,8. Sekarang nomor 4. Nah, 14,8. Jadi tahanan masing-masing injektor sama 14,8, 14,9. Sekarang kita melakukan pengukuran tegangan injektor nomor 1, 2, 3, 4. Oke, yang pertama syaratnya untuk pengukuran tegangan harus ada arus yang mengalir, yaitu voltasenya harus ada, berarti kunci kontak dalam keadaan on. Nyalakan dulu kunci kontaknya. Kita cek untuk tahanannya dulu. Pertama, untuk pengecekan tahanan kita posisikan selektor pada posisi on. Catatannya untuk mesinnya harus mati. Sini kita cek injektor nomor 1. Kalau untuk pengecekan tahanan bebas ya, probe-nya mau ditaruh di plus atau min. Kita kalibrasi dulu. Dukung. Oke, kita lakukan pengetesan. Usahakan tidak ada tangannya tidak menyentuh kedua probe, harus terpisah. Biar bisa terbaca dengan maksimal. Cek tahanannya. Nah, ini tahanannya 14,8 ohm untuk injektor nomor 1.
Kita lanjut ke injektor nomor 2. Nah, ini injektor nomor 1. Injektornya ada 1, 2, 3, 4. Ini 1, 2, 3, 4. Nanti kita ukur untuk tekanan sama tegangannya. Diketahui lokasi konektornya dan wiringnya kita sudah temukan. Nah, di sini kita melakukan pengukuran tegangan. Multitester yang digunakan seperti anjuran, pakai yang digital tapi yang selektor. Nah, di sini menggunakan multitester digital. Nah, oke, setelah soket diagnosis konektornya sudah diketahui dan wiring sudah ada. Nah, di sini untuk perintahnya lakukan pengukuran tegangan dengan multitester digital untuk menunjukkan yang ditunjukkan oleh lingkaran merah, yaitu di pin 16, 14 sama 6. Ini kita mengukur nilai tegangan, berarti kalau nilai tegangan itu voltase. Jadi kalau voltase berarti kita mengukur arusnya atau dayanya, beda potensialnya. Oke, yang pertama-tama kita siapkan multitesternya dulu. Kita ubah selektor menuju V atau tegangan voltase. Di sini ada satuannya. Ini nanti sesuai langsung. Ini ada ring. Jadi ring titiknya ini nanti berubah tergantung besarannya berapa nanti. Kalau ini terlalu kecil, jadi kita ambil yang sampai paling besar, yaitu 3 angka. Langsung kita cari pin nomor 16. Kita sesuaikan di soketnya sesuai dengan gambar. Dia ada 16 pin tadi. Ini posisinya berarti yang ini ada di atas. Kita cocokkan sama gambar wiring. C113. Nah, ini sudah sesuai dengan gambar. Yang bagian pucuknya ini ada di atas. Berarti nomor 1 dimulai dari kiri. Kita cari. Nah, 1 di sini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Jadi 16 ada di pojok sini sendiri. Jadi kita cek tegangannya. Karena pinnya kecil, ya sementara di probe-nya ini terlalu besar, kita buat SSD. Kita pakai peniti atau jarum agar tidak merusak di rumah konektornya sendiri. Syarat pengukuran tegangan harus ada arus listrik yang mengalir atau voltase yang mengalir. Jadi kita posisikan dulu kunci kontak pada posisi on. Oke. Ini sudah di posisi pin nomor 16. Cara pengukurannya, oke, kita posisikan kabel probe yang positif itu ke pin. Agak kesulitan karena merekam sendiri dan bengkelnya rame, kondisional. Nah, di positif, sementara probe yang hitam ke negatif. Kita ambil di bodi saja, karena kabelnya nggak nutup ya. Nah, di sini terbaca 12,1. Nah, sudah stabil 12,1, berarti voltasenya 12,1 untuk yang pin nomor 16. Isikan di sini pin nomor 16 nilainya 12,1 volt. Setelah itu pin nomor 14 seperti tadi sama, kita pindah saja jarumnya. Ini tadi 16, berarti 2, 15, 14, ini 14. Oke, pin nomor 14. Nah, pin nomor 14 kita hubungkan ke masa. Hasilnya 2,2 volt. Jadi pin nomor 14 nilai tegangannya 2,2 volt. Langsung saja kita isikan pin nomor 14
2,2 volt. Sekarang kita ke pin nomor 6. Pin nomor 6 berarti tadi nomor satunya dari kiri di atas. 1 2 3 4 5 6. Oke, nomor 6. Ini di pin nomor 6, gabungkan ke ground, hasilnya 2,7 volt. Jadi pin nomor 6 2,7 volt. Kita isikan langsung di sini 2,7 volt. Nah, di sini sudah diketahui pin nomor 16, nomor 14 sama 6 nilai tegangannya sudah diketahui. Jadi kita akan membuktikan. Ini ada wiring diagram. Ini tadi diagnosis konektornya. Yang kita cek adalah konektor nomor 16, nomor 14 sama nomor 6. Oke. Nah, kita cek dulu nomor 16. Ini hasilnya 12,1 volt. Nah, sementara jalurnya kita tarik naik. Nah, kabelnya warna R strip L, yaitu merah. Ketebalannya 0,5 karena tidak ada kurung dan tidak ada angka untuk menunjukkan kabelnya besarnya berapa. Di sini ada junction, di sini ke fuse. Habis itu di atasnya ada fusible link. Jadi kalau dari fusible link pasti dari arus besar. Jadi kisarannya 12. Oke. Terus kita lihat pin nomor 14. Pin nomor 14 ini naik. Ya, naik set. Ini masuk ke junction can 2 di sini. Terus naik juga ke combination meter. Di sini ada can L. Kalau can L berarti can low. Berarti untuk tegangannya itu kisaran 1,5 sampai 2,5. Tadi diperoleh hasil 2,2 volt. Berarti masih memenuhi syarat, berarti masih bagus. Sementara di yang pin nomor 6 ini ke can H atau can H. Can H itu standarnya 2,5 sampai 3,5. Hasil pengukuran tadi 2,7 volt. Berarti masih bagus. Di sini dapat disimpulkan untuk diagnosis konektornya masih dalam keadaan baik dan berfungsi dengan baik. Kita lanjut nomor 2. Yang kedua, lakukan identifikasi warna kabel, jenis konektor, nomor konektor, dan warna konektor yang ditunjukkan oleh lingkaran pada gambar di bawah ini. Ya, di sini gambarnya ini di yang soket pin nomor 16 di diagnosis konektornya. Ini warna lingkaran, ini warna kabelnya. Warna kabelnya kita tulis saja langsung. Basic color, warna konektor, nomor konektor, jenis konektor. Nah, basic colornya, warna kabelnya ini ada R strip L. R itu berarti merah. Nah, merah, langsung kita tuliskan sendiri. Markingnya itu L itu blue. Ya, jadi dia itu kabelnya warna merah, ada strip birunya. L itu dari mana tahu merah strip biru? Itu dapat kita lihat di bawah sini ada keterangannya. Nah, di sini ada keterangannya. Yang kedua, untuk yang pin nomor 6. Pin nomor 6. Wah, ini pin nomor 6. T ini artinya twist. BR ini brown atau coklat. R itu red, merah. Jadi untuk pin nomor 6, pin nomor 6 untuk basic colornya brown. Kita tuliskan langsung brown. Untuk marking colornya itu sama juga. Ini yang ketiga ini di yang nomor hijau, pin nomor 5. Pin nomor 5 jadi gambar yang ini. Gambar yang ini. Nah, itu B strip R, berarti B black. Stripnya markingnya R atau red. Kita langsung masukkan ke black, red.
Ya, oke. Sudah diketahui kalau untuk warna kabelnya. Sekarang jenis konektornya. Jenis konektor ada dua, yaitu male sama female. Seperti di gambar tadi, kalau stripnya cuma satu, ini female. Nah, ini kalau cuma gini aja, ini female. Kalau dia ada dua kotak, nah ini yang laki-laki atau male. Jadi yang nomor 113C113 ini adalah cewek atau female. Langsung jenis konektornya female. Nomor konektor, nah nomor konektor itu yang di sini. Nah, ini ada kodenya ini. Nah, itu nomor konektor. Gunanya apa? Untuk memudahkan dalam pencarian di workshop manual, termasuk letak dan lain-lainnya. C113. Warna konektor. Nah, ini warna konektor. Di sini kan nggak ada warna konektor. Kita cari warna konektornya di mana. Kembali dulu ke menu yang tadi. Nah, yang ini tadi, gambar ini untuk letaknya tadi. Ini kan tabelnya di kodenya C101 sampai C131. Jadi C113 ada di sini. Terus di bawah ada keterangannya. Nah, kita turun C113 kita cari. Nah, di sini ketahui. Di sini untuk kodenya, di sini jumlah pin sama warna konektornya. Terus di sini keterangannya. Jadi diagnosis konektor dengan kode C113, pinnya ada 16, warnanya B. B itu black. Jadi warna konektornya hitam, black. Oke, dari kedua soal ini sudah selesai dan dapat diambil kesimpulan untuk pengambilan data dari diagnosis konektornya masih kondisi baik. Untuk warna-warnanya dan step-stepnya, keterangan yang di nomor 2 ini sudah dijelaskan di langkah-langkah yang tadi. Terima kasih. Jadi untuk yang tugas pertama sudah selesai. Selanjutnya kita akan melakukan pengukuran tegangan sama hambatan di injektor. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita masuk ke tugas yang kedua atau nomor 3, poin nomor 3. Itu lakukan pengukuran tahanan pada salah satu injektor. Ini nanti kita ukur semuanya sesuai dengan instruksi dari instruktur. Menggunakannya multitester analog. Nah, berhubung multitester analog di sini tidak ada atau mungkin sudah digantikan dengan digital, maka terpaksa kita pakai digital. Nah, yang pertama-tama ini kita melakukan pengukuran tahanan pada injektor. Jadi kita cari dulu lokasi injektornya di mana. Oke. Yang pertama, kita kembali masuk ke workshop manual untuk expander. Kita masuk di letak komponen itu ada di diagram konfigurasi. Ya, injektor itu termasuk di dalam mesin engine. Ini ada engine compartment dan engine and transmission. Letaknya ada di engine and transmission. Oke, kita buka engine and transmission. Nah, engine and transmission. Ini ada letak konektor dan aktuator di sini. Nah, ini bagiannya di depan atau di kap mesin di depan. Di sini banyak kodenya. Cari di bawah. Kita carinya injektor. Nah, ini kodenya. Untuk soketnya B101 sampai 104. Injektor nomor 1 sampai 4. Ada di gambar ini, kita buka dulu. Oke. B101 sampai 104. Berarti ini. Ya. 1 2 3 4. Ini adalah konektornya injektor. Posisinya ada di kap mesin di bagian atas. Sekarang kita pindah ke pin nomor 2. Jadi 2, sekian ya. Lihat apakah sama. 2,56. Jadi sama untuk arusnya. Pin nomor 1 arusnya 12 volt, pin nomor 2 arusnya 2,5 volt. Nah, itu tadi
silinder nomor 3 sama non 4 dicek juga, dan bila sama berarti untuk kelistrikan nggak ada masalah. Ya, dari sini mungkin selesai. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Voltase, posisi kontak harus on, tombol selektor mengarah ke V atau voltase. Ini kita hubungkan dengan ground. Oke, kita terhubung. Sininya 12,45, 12,43. Nah, itu untuk pin nomor 1. Terus kita pindah ke pin nomor 2. Hati-hati jangan sampai terkena bodi atau negatif, nanti bisa menimbulkan short circuit. Pin nomor 2 ini 2,56. Nah, jadi yang pertama untuk yang konektor nomor 2 2,56. Sekarang injektor nomor 2 kita coba. Sama seperti tadi, kita hubungkan probe ke konektor nomor 1, kita hubungkan ke ground. Kita lihat apa hasilnya tadi. 12,41 ya, 42 sama, berarti sama yang nomor. Kita hubungkan ke ground, kita lihat nilainya. Ini hubungkan ke ground, kita lihat nilainya. Kita cek teganannya satu persatu. Yang pertama pin nomor 2, ini pin nomor 2 ya, posisinya tadi begini. Nah, ini dibalik, ini pin nomor 2, ini depannya male konektor. Kita hubungkan ke ground.